Ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы аҳаракырахь амҩа аатуеит автор лхаҭа дызхаану, ибзиан илдыруаз, изныкымкәа аҩымҭақәа ззылкхьоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадацәас иҟаз рыла. Анаҩстәи ахқәа рҿгьы иалкаау ауаа ртәы ахьылҳәо аԥхьаҩ ибзиан ибарҭоуп урҭ ауаа ссирқәа лара хаҭала дшырзааигәаз, рыԥсҭазааратә мҩақәа лабҿаба ишылдыруаз. Екатерина Бебиаԥҳа лара ишылҟазшьоу еиԥш, ҳаҭыр ду зқәу ауаа нагақәа дрыхцәажәоит гәыблыла, доусы рыԥсҭазааратә нысымҩақәа рҟны ихадоу алхны, ҵабыргыла ишьақәырӷәӷәаны. Ашәҟәы еиқәзыршәо, изыҩуа ҳзыҳәан даараӡа насыԥ мшуп аӡыргара амш, ныҳәатә мшуп. Абас ауаҩытәыҩса иџьабаа иааизакны, џьарак иааганы, напык аҟны ианнеиуа, ҳаҟара ҳацнаҵоит, ҳамч ҳнаҭоит, ҳгәырӷьара ҳәаак амаӡам. 40-ҩык рҭоурых еидызкыло ашәҟәаҟны Аԥсны афырхацәа рыхьӡқәа наӡаӡазтәыз ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа аус лыцура даараӡа имариан ҳәа азгәалҭеит ашәҟәы аредактор Гәында Аӡынԥҳа. Абри санаԥхьо, убыс ирацәаҩӡоуп афырхацәа, сара хаҭала издыруан ҳәа сгәы иззаанагоз. Аха ашәҟәаҟны абри аҭынхацәа ирҳәаз, аус рыцызуаз ауаа, афырхацәа ражәақәа уанрыԥхьалак, иудыруаз ҳәа угәы ззаанагоз ауаҩы зынӡа даҽа ганкахьала ибара уалагоит. Иҷыда ҟазшьаны ирымоу еиҭа Екатерина Гьаргь-иԥҳа лышәҟәқәа есымша сахьала, сахьа рацәала иҩычоуп. Нас ирацәаӡаны афотосахьақәа алагалоуп. Абас адәахьала уанахәаԥшлакгьы, дарбанзаалакгьы ашәҟәаԥхьара бзиа имбаӡозаргьы, иаартны снагәылаԥшындаз, иану збандаз ҳәа агәаҳәара изнарҵысуеит ауаҩы. Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҿы имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирыбзоурахеит ауаҩ ибзиабара злаз, зыжәлар рзы зхы-зыԥсы иамеигӡоз, заԥсуареи зыуаҩреи ухнахуаз ауаҩы лаша, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба изку аочерк «Ашәҟәанылара». Агәаӷьра ду аарԥшуа, зыжәлар рыгәҭа игылаз ауаҩы изку аочерк знылаз ашәҟәы ҳамҭас ианашьан иара имаҭа Леон Миқаа. Жәаҳәарада, ари ашәҟәы аԥсуа аҭоурых аҟны инагоу шәҟәуп. Сара Баграт имаҭа ахаан сара ус ажәа сзаанижьит, ахаан са сыӡбахә умҳәан, уара иусӡам ҳәа. Убри аҟынтә сара уи сақәныҟәоит уи аԥҟара, избанзар, аиаша азыҳәан уи аԥсуара иатәуп, аԥсуа ҵас иатәуп, аԥсуа қьабз иатәуп. Абра иара иӡбахә зҩыз даара ҭабуп ҳәа басҳәоит. Амзаҿа иаҩызазарц сҭахуп ауаа нагақәа, здоуҳа мч ҳараку, абзиа иашьҭоу, абзиа ҟазҵо ирзыску ажәа. Урҭ раӷьырак аԥсҭазаараҿ ирылшахьоу рацәоуп. Иҟоуп аочеркқәа ззыскыз аҳаракырахь амҩа иқәугьы, убарҭгьы рыгәҭакы наӡарц сҭахуп ҳәа азгәалҭеит Екатерина Бебиаԥҳа. Ажурналист лааԥсара дахцәажәеит Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ, Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы Гәыли Қьычԥҳа. Ҳара аҳәынҭқарра зыргыло хаҭала ауаа роуп, изыхьчогьы ауаа роуп, изырԥшӡогьы ауаа роуп. Абри ашәҟәаҿы, хымԥада, ауаа ссирқәа ыҟоуп. Ашәҟәы аҳаракырахь амҩа шьақәгылоуп хә-хык рыла. Актәи ахы рызкуп иалкаау ауаа, аҩбатәи зыхьӡ кашәара ақәым, ахԥатәи аамҭак иҳацану, аԥшьбатәи аҳәаанырцәтәи анҵамҭақәа, ахәбатәи арҿиара ашьҭақәа. Ашәҟәы ҭыжьуп автор лхатә харџь ала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.